Porque Jesús, el Hijo de Dios, vino a buscar y a salvar lo que se había perdido. Palabra diaria con los pastores Alexandro y Catalina. Palabra diaria. Palabra diaria. Libro de Hechos, capítulo 23, versículo del 6 al 9. Allí vemos cómo Pablo está frente al concilio religioso, acusado y vigilado, rodeado de líderes que se presentan como defensores de la fe. Él sabe que entre ellos hay fariseos y saduceos, dos grupos que comparten el mismo espacio, pero no la misma manera de creer. Entonces Pablo declara que está siendo juzgado por la esperanza de la resurrección de los muertos. Esa sola frase revela una división profunda. Los saduceos, que no creen en la resurrección ni en lo espiritual, reaccionan de inmediato. Los fariseos, que sí creen en estas cosas, responden defendiendo su postura. La discusión se vuelve intensa. El concilio deja de escuchar y se convierte en un lugar de pelea. Pablo queda en medio de un conflicto religioso que no nace del pecado, sino de creencias enfrentadas. En este pasaje no vemos personas alejadas de Dios, vemos personas seguras de Dios, tan seguras de su manera de creer que ya no dudan, ya no escuchan y ya no se preguntan si pueden estar equivocadas. Fariseos y saduceos conocen la ley, oran, enseñan, lideran, pero sus corazones están más ocupados en defender posturas que en buscar la verdad de Dios. Cuando Pablo menciona la resurrección, todo se altera, la conversación se rompe y el lugar se llena de ruido. No hay diálogo, hay bandos. No hay humildad, hay competencia espiritual. Cada grupo quiere demostrar que tiene la razón y en ese afán, la fe deja de ser un camino y se convierte en un arma. Eso se parece mucho a lo que vivimos hoy en las iglesias. Hoy también nos dividimos por estilos, por formas de pensar, por detalles que terminan siendo más importantes que las propias personas. Unos dicen, así se hace. Otros responden, eso no se hace así, eso no es bíblico, eso no es de Dios. Mientras discutimos, el amor se enfría, se pierde el enfoque y la misión se debilita. Muchas personas terminan cansadas, heridas o alejadas, no por Dios, sino por la manera en que hablamos de Él. Los fariseos creen bien, pero discuten mal, defienden la verdad, pero olvidan la misericordia. Los saduceos no esperan nada de Dios, pero quieren tener todo bajo control. Viven una fe cómoda, sin sorpresas, sin esperanza profunda. Y ambos, aunque diferentes, caen en lo mismo. Intentan encerrar a Dios en sus propias categorías. Y este pasaje nos confronta con una verdad. Podemos estar muy convencidos y al mismo tiempo muy lejos del corazón de Dios. Podemos tener argumentos sólidos, pero corazones duros. Podemos hablar de Dios con seguridad, pero tratar a las personas sin amor. Pablo no grita, no insulta, él no pelea, él simplemente declara su esperanza. Y aún así, eso provoca el conflicto, porque la esperanza verdadera incomoda una fe orgullosa y también a una fe acomodada. La esperanza en la resurrección recuerda que Dios sigue obrando, que no todo está cerrado, que todavía hay posibilidad de vida eterna para muchos. Para nuestro tiempo, este texto nos invita a bajar el volumen y subir el amor, a dejar de usar la fe
como una bandera para pelear y volver a usarla como un puente para acercar personas a Cristo. Esto nos llama a revisar no solo qué creemos, sino cómo lo vivimos. Tal vez no necesitamos más respuestas correctas, sino corazones más humildes, menos discusiones santas supuestamente y más vidas transformadas, menos necesidad de ganar debates y más disposición para amar como Jesús. Porque cuando la fe divide más de lo que sana, cuando hiere más de lo que restaura, algo dejó de parecerse a Cristo. Te bendigo.